Sabar. Maju, Aryo. Oke. Apa yang minta? Weh, abang. Ya, ulangi. Kevin, Kevin, Kevin. Kucing mau taruh bersih, orang suruh antar tar mau. Nae, tarus, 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 Adi. Tarus. Dono, oi. Dono. Lewat dari alat berat lai. Lagi, lagi, lagi. Nae, Adi, nae, nae, Adi. Nae, Adi, nae. Situ saja, situ saja. Arya situ, nae Arya. Nah, lewat Arya. Jalan. Arya nae, Arya nae, rapat deng kiper, Arya, rapat deng kiper. Penalti. Penalti, ya. Ate sudah, Ate. Ate sudah. Penalti. Dapat tenang. Dono, Pak. 50, 50. 1 juta. Bismillah. Dari saya ini kan main bola sana, langsung percaya hati, Pak. Keluar ada dengan nomor punggung 9 untuk kembali ke lapangan. Ayo, mundur. Jalan, jalan. Lama. Jalan, jalan. Itu. Ayo, ayo. Tempe. Jalan, jalan. Bola, bola. Lagi, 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 lagi. Acil tempel deng barang sa. Wasit, terjadi pergantian Laeloe Boys, keluar Abgar dengan nomor 19, masuk Armandi dengan nomor punggung 25. Wasit, terjadi pergantian pemain dari LLTGPOL, keluar Angel dengan nomor punggung 66, masuk Esra dengan nomor punggung 22. Bola biru, biru. Minum dulu, minum. Gak bisa. Deng ini bagian apa? Bagian F. Tadi kan berapa tempat kita na. Jalan, jalan. Gigi. Ada yang apa? Lagi. Putih, putih, putih. Putih bola. Di sana satu lagi. Jalan. Mana? Afgan itu baru kelas 2 SMA. Bisa bilang Abang Hamdi itu kan. Di sana baru kelas 3 SMP, dia kelas 3 SMA. Laju, laju. Panggil abang juga. 17. Weh, ayo. Begini juga. Bola jatuh. Jalan. Bola tampil. Weh, cimeng, eh. Korea. Weh, Korea. Korea. Korea deng Cina. Ayo tuh, Arya. Tahu lor gitu lagi. Jalan. Makanya mau cari tahu, ih. Nih, Korea. Hah? Media. Jalan, jalan. Dia mama tinggi, dia mama tinggi. Jalan. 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 Weh, Korea. Iya. Weh, dong main waktu. Bersih, bersih, bersih. Iyo. Ya, ada wajib tak tertolong, le. Harus, harus. Tunggu aja, le. Jalan. Biru, kasih ruang, biru, kasih ruang, biru mundur. Ema, Ema, Ema. Hai. Kawan dalam main. Ya, Yohanes. Simon, Simon. Aduh, aduh. Main macam 14 tadi, kan? Siap, siap. Wih. Gol terima dari Bola, tahan. Kosong. Kosong. Asam cuka. Oh, 2-0. Papi. Bagus, Ti. Jalan, jalan, jalan. Kapten, ayo. Baku bala sudah. Ini boleh dapat dong, nih. Boleh pulang, masih ada pemain. Tolong dari belakang, Ade. Jalan. Awang. Ya, kontrol. Garis. Jalan. Sorry, Kevin. Dapat saja 1 menit. Dengan skor akhir 2-0 untuk kemenangan untuk LTI Pro L.